Јас на линија би требало да го имам колегата Бошко Јакшич, кого го вклучувам од Белград. Колега Јакшич, добро утро. Добро утро. За оние кои не знаат, Бошко Јакшич е еден од најпрославените, најголемите имиња на бившето југословенско, но и постјугословенско новинарство, долгогодишен уредник, новинар, странски дописник од странство на прославената политика, известувач. Бошко, веројатно не можам да ги набрам сите војни од кои што се значи од Кампучи и Ирак и Афганистани до сега не би се сетил на се, нели, од каде се не. И главно целиот живот во надворешната политика, но денеска сакам да поставам неколку прашања и за внатрешната политика во Србија, бидејќи она што го добиваме ние од агентските извештаи, Македонија за жал нема повеќе дописници од Белград, иако како и од другите соседни земји, иако има државната агенција. Што се случува во Србија? Гледаме дека во последните неколку недели, би рекол Бошко, претседателот Вучич како да се обидува да балансира на двете страни од оваа руско-украинска, би рекол, воена трагедија која што се одбива во моментов. Србија е фатена во една клешта. Вучиќ се обидува да намигнува на двете страни, но морам да подсетам дека новиот американски амбасадор во Белград беше прилично директен и немилосреден во една изјава пред неколку дена во која вели Србија ќе мора да избере страни. Ќе мора ли Србија да избере страна? Мораче. То што е то тако тешко председнику, тоа мислим да е резултат негове политике, према томе он е сам себе довео ту једну позицију. Он е талац политике коју водио последње деценије, која номинално ставља Србију на пут европских интеграција, а читаве те деценије се Србија приближавала многу више Русији и Кини на еден начин кој е, могло би да се каже, недостојан една земја која е кандидат за членство у Европској унији. И тоа е било толерисано, посебно е било толерисано током времена канцеларке Ангеле Меркел. Меѓутим, украински рат е заиста променио и није фраза када луѓи кажу да од 24. февруара се ствара еден потпуно нови свет и нова Европа, па е таа Европа покуцала на врата и Александру Вучичу, захтевајќи од него да се сада јасно определи. Није то притисак, као што се врло често у Београду говори, како представник то жели да представи. Дакле, Запад само каже: ово су наши савети, ово би требало да уради Србија, имајући у виду да треба да приближи и усклади своју спољну политику са спољнополитичким потезима Европске уније. А то су у овом тренутку санкције. Дакле, Србија да се придружи санкцијама Русији. Председник је довољно дуго и још од времена када је времена анексије Крима 2014. године, он поновља да Србија никада неће увести санкције пријателјској и братској Русији, да то не долази у обзир, да би то била издаја. И он то правда са два аргумента, који с једне стране делују реално, али је ситуација изменена. Дакле, први аргумент је да Србија 100% зависи од руског гаса, а други е помоћ или подршка коју Србија добија око косовског питања. Меѓутим, то је сада све недовољно, јер се тражи, дакле, приключење и придруживање Србије санкцијама Европске уније није неки корак који има било каку конкретну вредност. Ништа Србија не може да науди руској привреди, али је веома важан у символичном смислу те речи. Дакле, или подржавате ону групу земаља коју желете да се придружите, или нећемо вас кажњавати,
i mislim da je najbolju definiciju dao jedan bivši američki ambasador u Beogradu koji je rekao nećemo vas kažnjavati, ali Srbija rizikuje da bude zaboravljena. Mislim da to ništa gore ne bi bilo po budućnost Srbije od toga. Posle sredbata su germanski od kancelar Scholz, Vučić dade jedna prilično, kako bi rekao, jedna turobna izjava, turoben je srpski zbor. Nije ako Boško se obiduvame v ova studio, govoreno i slovenački, i bugarski, i srpski, se nadam deka i hrvatski, se nadam deka našte gledači, sepak koga se ovije slavijanski razici i oprašenje, se ušte dobro razbirat. Kako je komentirate posetata na Vučić na Germanija i ona sredba so germanski od kancelar, kada što Vučić izlaze, bi rekao, dobro, do duša Vučić znaje da to ako odglumi za potrebite na svoj PR do srpske te javnosti i tako natamu, no prilično zagrižen navestuvajući da kada Srbija čeka teški vremenje. Pa nesumnjivo. Dakle, jedan front, taj koji je veoma težak, je ovaj koji se tiče sankcija Rusiji. Drugi koji je bila takođe tema razgovora prvog susreta Vučićevog sa novim nemačkim kancelarom je bio obnova kosovskog dijaloga koji je potpuno zamrznut, koji je nefunkcionalan, gde ne zna se da li Beogradu ili Prištini, po mom utisku, više odgovara da očuvaju ovakav status quo, gde niko ne nudi nikakva nova rešenja, uključujući i Evropsku uniju. Tako da je to jedno stanje veoma loše i Nemačka je posle određenog perioda pauze. Nemačka je bila potisnuta, da tako kažem, ili se povukla u vreme administracije Donalda Trumpa. Sada se ponovo angažuje i hoće da pokaže upravo tim pozivom Vučiću i Albinu Kurtiju da dođu u Berlin, kancelar Scholz hoće da pokaže da je Nemačkoj veoma stalo da kosovski problem počne da se rešava i to je jedna pozitivna situacija, samo je naravno veliko pitanje kako će biti iskorišćena. Kada kažem pozitivna, ona je veoma povoljna zato što Evropa, opet je to posljedica ukrajinskog rata, Evropa hoće da zbije svoje redove, Evropa hoće da bude ujedinjena što je moguće više. Evropa ne želi sada više da ipak posmatra i Zapadni Balkan kao neku periferiju, nego da što brže uključi sve zemlje u jedan jedinstveni front protiv ovog Putinovog rata. Dakle, to je jedna šansa za region. Naravno, to lepo zvuči, ali svi mi znamo koliko je to komplikovano, koliko vi znate u Skoplju kako je teško suprotstaviti se ovim bugarskim atentatima na približavanjem Severne Makedonije, ili kao što je sadašnja situacija, recimo da iz Prištine blokiraju briselski sporazum koji je potpisan 2013. godine, ali Nemačka je ta koja u ovom slučaju sa Kosovom ima, čini mi se, najveći, najbolji prostor za uticaj, jer je tradicionalno su socijaldemokrate bliske partiji samoopredeljenja Albina Kurtija i na taj kanal bi mogao da bude iskorišćen da se na neki način deblokira taj zamrznuti dijalog. Vidimo da su bez ikakvih konkretnih rešenja, ali da su se lideri Srbije i Kosova dogovorili da se vide 13. maja u Briselu. Dakle, za pretpostaviti da se oni ne dogovaraju, da se vide da bi pričali o vremenu, nego da nešto bi moglo iza toga i konkretno da počne da se događa. I to je sve u funkciji stabilizacije Evrope.
Разговарам со Бошко Јакшиќ, едно од најголемите новинарски имења, би рекол, на Балканот. Бошко, се обидуваме во неколку наврати овде кај со колеги и со аналитичари да протолкуваме зошто се вооружува Србија. Значи, набавките на оружје во Србија во последната година особено, тоа се од летала до ракетни системи, разни производства и така натаму. Србија е обкружена практично со НАТО земји. И сега, освен со исклучено на Босна, но таму знаеме која е ситуацијата. Политика е во прашање или реална некаква безбедносна опасност за Србија? Што Вучич, сепак се тоа милиарди во прашање. Србија не е баш, како и сите други земји во оваа економска криза, предпоставам дека нема такви вишоци во буџетот да баш сега ги троши на непотребни работи. Што е вашето толкување? Зошто се вооружува Србија? Да, ја веројатно нисам неки релевантни фактор да вам одговорим на тоа питање, затоа што сам ја апсолутно против те врсте решења. Србија да овој степен трошења стотина милиона, ако не и милиарди евра на наоружавање е потпуно бесмислен, али он е у склопу до сегашње барем српске политике која није имала храбрости да се сврста. Дакле, овој свет је јако поделен. И поделен је све више на црно-бело и то се сада показује у најдрастичнијој форми. Дакле, много је боље имати свој кишобран заштите, ако је он НАТО или ако се одаберете, нека то буде и Русија, мислим што ја лично не би волео, али је легитимно. И та колективна безбедност много мање кошта. Дакле, отприлике то би било као када би замислили да Црна Гора која има нешто мора, купује носач авиона. Дакле, то је потпуно беспредметно. И куповине Србије, сада набавке и нових ловаца, и нових ракета, оне подразумевају да би биле заиста функционалне. Подразумевају један много шири, скупљи, софистицираниј систем, технолошки. Ловцима требају аваксе да би били добри. Ако их немате, ви сте, као што се видало 99. године, када су, иначе, добри ловци, МИГ-ови 29, када их је тадашње Југославије подигла у небо, они су падали једно за другим. Тако да... Ја заиста немам оправдање никако за то наоружање, за трошење пара Србије на наоружање, тим пре што се питам ко е онда непријателј, од кога се Србија брани, јер председник Вучич стано говори да е то одбранбено оружје, ја не видим потенцијално кандидата кој би војском напао Србију не данас, него у догледној будућности. Тако да читав тај проекат, ја мислим да више помаже Вучичу да стави едну ленту себи као ето једног великог бранителја, бранителја Србије. Империјална лента една. Бушко, за сам крај... Бидејќи имам само уште две минути, а не можам, бидејќи сте еден од најискусните, вие сте ги покриле војните од Блискиот Исток, практично се, и тоа на двете страни на конфликтите, до модерни времења бевте дописник од Кипар, бевте дописник од Рим, огромно искуство. Како гледате развојот на украинско-руската оваа воена криза? На кратко, што е вашето мислење, каде оди сега овој конфликт, во кој правец се движи? Rekao bih da će postojati dva razdoblja. Jedno relativno kratko i moguće je da Vladimir Putin već 9. maja proglasi i pobedu, kada se obeležava pobeda u Drugom svjetskom ratu, da obeleži i uspeh rata u Ukrajini. Jer činjenica je da se ruski vojni ciljevi na istoku Ukrajine u Donbasu ostvaruju. Napravljen je taj koridor od Crnog mora, od Marijupolja pa gore do ovih samoproglašenih narodnih republika. To je ono što je Putin u samom startu rata rekao da je cilj zaštita od genocida i svih tih drugih stvari koje je koristio. Dakle, to bi moglo da bude jedna faza, ali apsolutno smo daleko od toga, mislim da
da je svet, da su Zapad i Rusija dobro zagazili u neki novi hladni rat koji će trajati, a koji čak može da se nastavi i oružanim operacijama na tlu Ukrajine, bez obzira na to što, što će Rusija proglasiti neku svoju pobedu. Tako da ono što je činjenica, bez obzira što se u pretnjama i međusobnim optužbama koristi i nuklearno oružje, mislim da apsolutno da to ne dolazi u obzir, da ta takva pretnja je mnogo više retorička nego što je realna. Boško Jakšić, blagodaram za ovo utrinsko brifiranje. Će ni bide mnogo drago i vo idnina povtorna se čujeme, biti vašite stavovi se dragoceni i perfektno analitički kako i sekoješ. Blagodaram za vključivanje to od Belgrad.